Diyos, marhay na aga po sa saindo mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag, si Christian Jesus M. Peñas, 30 anyos, soltero, kan Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ininda Winston Eduardo B. Peñas, asin Marilyn ay Masapol. Buot mag-agom ki Maria A. V. Almoneda, 32 anyos, Daraga, kan Concepcion Grande, Naga City. Aki ininda Ramon L. Almoneda, asin Gina Vargas. Si Brian B. Reliama, 34 anyos, soltero, kan Zone 5, Peña Francia, Naga City. Aki ininda Daniel Reliama, asin Honorato Balmes. Buot mag-agom kila Arnie S. Luntok, 33 anyos, Daraga, kan Zone 6, Triangulo, Naga City. Aki ininda Ireneo Luntok, asin Arlene Sailago. Si J.R. S.J. Talagtag, 25 anyos, soltero, kan Zone 3, Bundok Street, Balatas, Naga City. Aki ininda Cesar D.R. Talagtag, asin Rodora San Juan. Buot mag-agom ki Meti B. Marco, 25 anyos, Daraga, kan Zone 3, Bundok Street, Balatas, Naga City. Aki ininda Cesar A. Marco, asin Corazon A. Belmin. Si Mark Josal G. Mariscal, 22 anyos, soltero, kan Zone 7, Kalungog, Calabanga. Aki ininda Salvador Mariscal, asin Josephine Gisik. Buot mag-agom ki Marian S.J. Bayola, 21 anyos, Daraga, kan Zone 5, Looban 1, Balatas, Naga City. Aki ininda Virgilio Bayola, asin Maria San Juan. Si Emil Frank Boras, 28 anyos, soltero, kan Libod 2, Libmanan. Aki ininda Manuel E. Boras, asin Elna O. Anadilla. Buot mag-agom ki Roxanne Berber, 26 anyos, Daraga, kan Barangay 4, San Luis, Aurora. Aki ininda Ronnie Berber, asin Erlinda Bramahe. Ikaduwang tawag, si Lloyd Kevin D. Enriquez, 30 anyos, soltero, kan Lot 18, Block 3, Phase 2, Parkview, Naga City. Aki ni Arlene D. Enriquez. Buot mag-agom ki Regine B. Cello, 28 anyos, Daraga, kan San Antonio, Bombon. Aki ininda Lamberto C. Cello, asin Juanita P. Brose. Ikatulong tawag, si Renato Panaliagas, 33 anyos, soltero, kan Concepcion Grande, Naga City. Aki ininda Henry Liagas, asin Lily Villacruzis. Buot mag-agom ki Maria Martha Joy Claveria, 34 anyos, Daraga, kan Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ininda Virgilio Claveria, asin Monina Lily Claveria. Asin si Vito Gerardo R. Sales, 31 anyos, soltero, kan Concepcion Grande, Naga City. Aki ininda Avelino Sales Jr., asin Maria Gracia Rihante. Buot mag-agom ki Marie Franz R. Oropesa, 30 anyos, Daraga, kan Molave Street, Liboto, Naga City. Aki ininda Alvin C. Oropesa, asin Maria Paz Reyes. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda kan banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang pura paroko o magdyan sa opisina kang satuyang parokya. Salamat po. Bago po ang Santa Misa, maluhod ang gabos para sa pagpamibi kang Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang maheherakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan, asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadarakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tao naghihingawa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami,
huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingowa, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi mi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod, ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghaawa sa mo unya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Liwat Diyos marhay na aga po sa saindugabos mga tugang. Ngunyan yauna po kita sa ikaduwang Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang tema ngunyan na Domingo iyo ang pagtubod asin pagkasararo. Kita inaapudan gabos na magkaburunyog sa pagtubod asin sa pagtauning tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini na inako niyato bilang Diyos noon na balaog. Sa liturhiya na sa tuyang pinagseselebrar, ipinapagirumdom sa tuya na kaipuhan na pakusugon niyato ang pagtubod kay Kristo, asin akoon siya ning udok sa buot. Ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyon sa tuyang namumutan asin ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Ang Diyos na
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta. Pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo ka boss. Asin sa imong espiritu. Smaray na aga sa indo ka boss, mga tugang. Sa marhay na agaman po, Father. Sa loob ka ining misa, pamibi man yato, sa selebrasyon, urog ng gayong ngunyan, sa kafiestahan kan Divine Mercy, an mga bagong opisyales asin miyembros kan Divine Mercy Association, sa tuyang pag-iinstularan asin ikukomisyon bilang mga miyembros kang siring na asosasyon. Lugod, pamibi niya to na sa ilang padagos sa pagdebosyon sa Diyos na pagkaherak ng Diyos, magtaon ng dakol na biyaya, bako lang para sa inda, kundi sa tuyang parokya. Magdara sa inda sa mas dayupot, sinharap. Santa Maria, Danay na Virhen, sa kabos na Angeles ni Santos, sinsa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Mahirak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayong kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang doon. Inuumaw mi ka, inurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka. Tulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamay, kagurang nan aking bugdong Yesu Kristo. Kagurang na Diyos, Kodero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan nuro, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba,
kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, indayang sagkod na pagkaherak, na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo, sa tabang mansanakan Fiesta Pascual. Patalubo ang biyaya na itinao mo, tanganing ang gabos makarurop kan maninigong dunong, nahuli ka ini, sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namundag giraray sa Espiritu, asin tinubos kan dugo. Huli kay Jesucristo kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos ta kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Mahigos na inutob kan mga apostoles an sa indang mga katungdan sa komunidad. Ninhuli sa pagtubod kan mga tawo, kadakol ang nadara ki Kristo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibokan mga apostoles. Dakol na mga milagro asin nga ngalasan ang ginibokan mga apostoles sa mga tawo. Sindagabos nagkakatiripon duman sa portiko ni Solomon. Mayo ni nangahas na mag-ayon sa sainda, alagad umaw sindakan mga tawo. Urog na nagdakol ang mga nagtubod sa kagurangnan, mga lalaki asin babae. Sagkod ang mga nagahelang, dinadara sa tinampo, asin ibinubugtak sa mga higdaan, tanganing pag-agi ni Pedro, ang sa iyang anino makaabot sa sainda. Ang mga tawo nagtitiripon hali sa mga banwa na nasa palibot kan Jerusalem. Daraan mga nagahelang asin mga pinapasakitan kan mga maraot na espiritu, asin sindagabos nagkakaoromayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahayon, ang sa iyang pagkamuot dainin kasagkoran. Sa tuya pong aawiton. Magsabi ang Israel, ang sa iyang pagkamuot, nagdadanay sagod paman. Magsabi ang harong ni Aaron, ang sa iyang pagkamuot, nagdadanay sagod paman. Magsabi ang mga may pakatakot sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, nagdadanay sagod paman. Magpasalamat kamo sa kagurangnan, ang gapo na isinisikwal kan mga paratugdok, naging hariging gapo, gibo ininin kagurangnan, inian aldaw na ginibonin kagurangnan, sa tung ipagrukyaw asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan,
Ligtasan kami kagurangnan, nakikimahera kami sa imo. Paladan ang nadigdi sa ngaran ning kagurangnan, inuumaw mi ika sa harong ning kagurangnan, siya sa tong Diyos, tinawan niya kita ning liwanag. Ang ikaduwang babasahon, iyo ang manunungod sa mamurawayon na pagpahiling ni Jesus. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Ako, si Juan, sa indong tugang, kadamay nindo ki Jesus, kadamay sa kasakitan, sa kahadean asin sa gabos na sa indong tinios. Ako kaidto man nasa isla kan Patmos, sa paghulit kan tataramon nin Dios, asin pagsaksi huli ki Jesus. Sa aldaw nin kagurangnan, uminabot sa ko an Espiritu, asin nadangog ko, sa likod an makusog na tingog kan trumpeta. Isurat mo sa libro an gabos mong nahiling. Nagsalingoy ako sa tingog na nagtataram sa ko, asin nahiling ko, 7 bulawan na kandilero, asin sa tahaw ninda, ang sarong lalaki na arog sa aki nin tawo, halaba ang gubing, asin may hagkos na bulawan. Kansya sa kuyang nahiling, napukan ako na haros gadan sa iyang pamitisan. Idinuot niya sa ko an sa iyang tuong kamot, asin nagsabi, dai ka matakot, ako ang kapinunan, asin ang kataposan, ako ang tunay na buhay. Ako gadan, asin ngunyan ako, mabubuhay sagkod paman. Uyas ako ang lyave, nin kagadanan, asin nin infierno. Isurat mo ang nahiling, mga nangyayari ngunyan, asin mga mangyayari sa maabot na panahon. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo sosog kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Pagkabanggi kan aldaw na ito, enot na aldaw ning simana, pirinto ang mga pintuan, duman sa pinagtitiripunan kan mga disipulos. Si Jesus nagpahiling, sinagpataho sa sainda, sinagsabi, mapa sa indo ang katuninongan. Pagkasabi ka ini, ipinahiling niya sa inda ang sa iyang mga kamot, asin ang sa iyang hirog. Naugma ang mga disipulos, kan mahiling ninda ang kagurangnan. Giraray nagsabi si Jesus sa inda, mapa sa indo ang katuninongan. Siring na ako sinugo ka nama, kamo man sinusugo ko. Pagkasabi ka ini, naghayop siya sa inda asin nagsabi, ako anindo ang Espiritu Santo. Ang kiisay man nakasala sa indong patawadon, mapapatawad. Ang mga dai nindo patawadon, dai mapapatawad. Si Tomas saro sa kagduwa, inapod na kambal, dai duman sa kaibahan ninda kan duminatong si Jesus. Kaya inusipan siya ninda, nahiling mi ang kagurangnan. Alagad siya nagsabi, kung dai ko mahiling sa iyang mga kamot, ang gira kan mga pako. Kung dai ko ikalaog, ang sakong muro sa mga pinagpakuan, sinang sakong kamot sa iyang hirog, dai ako matubod. Pakalihisin 8 aldaw, giraray ang mga disipulo siya on duman sa harong, asin si Tomas kaibahan ninda. Pirinto ang mga pintuan, alagad si Jesus nagpahiling, asin nagpatahaw sa sainda, asin nagsabi, mapa sa indo ang katuninongan. Tanga nagsabi ki Tomas, ibugtak mo digdian sa imong muro, asin hilinga ang sakong mga kamot. Unata ang sa imong kamot, asin ibugtak mo sa sakuyang hirog. Dahil ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Si Tomas nagsimbag, kagurangnan ko asin Diyos ko. Si Jesus nagsabi sa iya, nagtubod ka, hulita nahiling mo ako. Paladan ang mga dai nakahiling, alagad minatubod. Dakol pang mga tanda ang ginibo ni Jesus sa atubang kan sa iya mga disipulos na dai isinurat sa librong ini. Ang mga ini sinurat, tanganing magtubod kamo, na si Jesus, iyo si Kristo, anakin ni Diyos, kasi sa indong pagtubod, sa indong pagtubod, makamtan nindo, ang buhay na daing kasagkoran. Maray na bareta, kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aldaw sa indugabos, liwat mga tugang. Marhay na aldaw man po, Father. Yan aldaw, ikaduwang Domingo kan pagkabuhay liwat. Naampa kita sa huring aldaw kan Oktaba, kan selebrasyon kan Easter. Siselebrar kita kan sarong dakulang kafiestahan, ang kafiestahan kan Divine Mercy. Kaya ang inaapod ang second Sunday of Easter as Divine Mercy Sunday. Ining kafiestahan na ini, pinagpromulgar kang dating Santo Papa, Pope John Paul II, ngunyan Saint John Paul II, kan taon April 30, 2022, sa kaaldawan mismo kan canonization ni Saint Sister Faustina Kowalska, sarong Polaka o Polish na madre. Susog sa istorya, sa kadakol na beses, ang kagurang na nagpahiling sa iya. Sin kadakol na mga revelasyon asin bagay ang ipinahayag sa iya. Saro sa mga bagay na buot nin Dios na magkaigwaan bilog na kinaban ang simbahan nin sarong aldaw kung sain sinda magpasalamat asin mag-umaw sa Dios no na pagkaherak sa Divine Mercy. Ang gabos na mga bagay, mga tugang na inaako niya to hali sa pagkaherak ning mahal na Dios. Totoo, ang Diyos na mumuot sa satuya. Alagad sa kadakol na bes, ang pagkamuot na iyan, ipinapahiling hulikan sa iyang Diyos no na pagkaherak. Kaya kung kita naghahagad sa mahal na Diyos, we don't demand anything from the Lord when we pray. Kaya nga ni baga kadakla na beses, when we pray, our posture is on our knees. We kneel down, kasi nakikimahera kita. Naghahagad kita ning ugay sa mahal na Diyos. Ang gabos ng mga biyaya na inaako niya to, dahil kita deserving, kumbaga.
Kung kaya kita nakikimaherak sa mahal na Dios. Paumayan kan sa tong helang, patawadon kan sa tong mga kasalan, tawanin marhay na bunga ang sa tong mga paghigos. Ang gabos sinahagad niya to, huli sa pagkaherak ning mahal na Dios. Ang Domingong ini, aldaw nin pagpasalamat sa mahal na Dios na mahirakon. Umaw sa iya, asin padagos na mag-arang, kan mga biyaya na sa tuyang kaipuhan, pahulikan sa iyang pagkaherak. Ngunyan man aldaw mga tugang, igwaning mahalagang mensahe ang sa tuyang mga obispo, ang mga obispo kan Kabikolan, na buot na basahon sa mga misa ngunya na Domingo. Ini mapapadapit po sa nagdadangadang na eleksyon. Ini ang mensahe sa tuya kan gabos na mga obispo kan Bicol. Pabasahon ko po sa indo ining pastoral letter. Ang titulo, ang kagurangnan iwan hade, siya ang namamayo kan mga banwaan. Mga tataramo na sinubli sa libro kan Salmo. Surat pastoral mapapadapit sa Pirilian 2022. Namumutan ng mga kahimanwa, harani na naman ang Pirilian, nagigibuhon niya to sa Mayo 9, 2022. Siring kang ng mga nakaaging taon, sa siring na panahon, buot migiraray bilang sa indong mga pastor na magpahayag ng mga nagkakapirang pagirumdom para sa mga kandidato. Buot ming magpahayag na ang ofisyo sa gobyerno bakong diretsyo asin pagsadiri nin si Isayman. Kundi inisarong katungdan asin paninimbagan. Bakong pagkamkam nin kapangyarihan ni paagi nin pagpayaman. Kunigwaman nin kataki na kapangyarihan sa pag-asumir nin pwesto sa gobyerno, ini sinublian sana sa tunay na pinagigikanan nin kapangyarihan na iyo ang mahal na Diyos. Ta siya sana ang kagurangnan, siya sana ang tunay na hade na dapat namamayo sa banwaan. Ini ang dapat mauutonin mga kandidato na maglingkod sa paaging nakakaagid sa pamamahala nin mahal na Diyos. Ang katuyuhan kan ofisyo sa gobyerno, iyo ang pag-ako nin katungdan na ipinagkatiwala kan mga namamanwaan. Kaya, sala ang pamamakal nin boto, sala ang panluloko, ang pagputik asin pagdaya, makakuasana nin boto tanganing manggana. Sala ang pagsamantala sa kadukhaan asin kakulangan nin pakasabot kan mga tao. Sala ang pagratak sa kapwa, urog ng gayo, kung ini sahot asin kaputikan man sana. Para sa mga butante, iyo man ini ang satong masasabi. Sa haloy ng panahon, sato ng hinayag, asin lininaw, ang mga dapat niya tong hanapon sa sarong kandidato. Arog baga, kung si Isay ang may maninigong kakayahan o competence, kung si Isay ang minagalang sa buhay, dignidad asin diretsyo nin tao, anday nagagamit indaha sa pamamahala, ang matanos, ang may integridad, bakong korapto, asin igwanin paninimbagan o accountability. Ang igwanin marhay na track record asin plataforma nin pamamahala. Ang may pagmakulog sa kapalibutan. Ang madefensa sa teritoryo kan sa tuyang nasyon. Ang may pagmakulog sa mga duka asin kasaraditan. Asin na ang gabos na ini nakapatugmad sa pagtubod sa mahal na Diyos. Hulita siya, dapat makadiyos. Si Isay baga sa to, andai pa nakakaaram kay ni gabos. Kung kita hinahapot, kung ano ang hinahanap ta sa sarong kandidato, haro sararo kita sa pagsambit kay ni gabos. Alagad, ano ta napapasala pagiraray kita sa pagpili? Enot, baka dahi ta kaya midbid ang mga kandidato. O habo tang magtubod kung ano mananggad siya. Habo ta halimbawa na parahabon, alagad ang pinipili, parahabon. Tagayo dahi ta aram na parahabon o habo tang magtubod na siya parahabon. Ikadua, napapatubod kita in mga salang usipon, mapapadapit sa sarong kandidato. Kadakol kayang fake news as in disinformation,
Kaya magmaan kita asin tunay na magsiyasat, tanganing maaraman ta ang tama, maaraman ta ang karahayan, ang marahay asin ang katotoohan. Ikatulo, igwasa sa to nin mga nagpapadara sa mga panao, mga pangsuhol kunapudon, arog baga kan kwarta o kakanon, dawa aram ta na salaan magpabakal nin boto sa siring na paagi. Gayod kadakol kaya sa sato ang igwan nin makuring pangangaipo. Alagad, ang satong dukhang kamugtakan, bakong dahilan, tanganing isuko ta ang satong dignidad, asin magpadara sa suhol na anhalaga, dahi man ngani nahahaloy. Ikaapat, igwasa sa to na mga panatiko na haros sambaho na ang napupusuan na politiko. Mayo nin paliwanag ang makakabirik sa paghiling asin pagtubod. Bakong rason kundi sentimiento ang pinapaurog. Bakong pakiaram sa issues o pakaaram sa issues kundi sunod-sunodan sana. Depende kung napapaboran asin kung nakikinabang dawa sa raot na pamamahala. Bako kitang responsabling namamanwaan. Kung kita saro sa apat na nasambit, dahil niya to sa yangon ining pagkakataon para sa pagbabago na madara sa tunay na katiwasayan asin pag-uswag. Isipon ta, na dawa sarong boto sana ang igwa ang lambang saro sa to. Igwa ini nindakulang halaga sa pagpili nin mga maninigo na maglingkod sa banwaan. Dahil sukat sana na aramon ta ang mga marhay na sukulin pagpili o kriteria. Pasigurohon ta na tugma ang sukol na ini sa pagkatawo nin satong pipilion. Buot sabihon, ang maninigo, may integridad, honestong kandidatong butuhan. Siring man ang midbid niya to na parahabon, putikon, da ipagbutuhan. May pangangapudan sa mga panahon na ininin pagkabaranga. Nakaipuhan tang magkasararo. Alagad, ang pagkasararo mangyayari sana kung ini nakapatugmad sa tama, kung ini nakapatugmad sa karahayan, asin sa katotoohan, bako sa sala, sa maraot, asin kaputikan. Ibanantanin pagpangadyi ang satuyang mga pagingoha. Hagadon ta, ang tabang kan Espiritu Santo, na itao sa to ang liwanag, tanganing sa liwanag mamidbid ta ang tunay na maninigo, mahiling man ang katotoohan, asin ini sa tong mapanindugan. Ang tabayan malugod kita ni Santa Maria, Reyna nin katuninongan, sa mga panahon na ini nin kariribukan, asin pagkabaranga. Sa iyang pagsurog, makamtantaman lugod, ang satuyang minamawot na matuninong, asin husay na pirilian. Hali sa mga obisbukan, Kabikulan. Sa tuya na pong isusunod ang right of commissioning and installation kang mga miyembros kan Divine Mercy Apostolate. An parokya, pinibilog kan padi asin bilog na komunidad. Totoo, an padi iyo an pastor asin pamayo. Alagad, siya nangangaipo kan tabang kan gabos sa parokya sa paagi kan pagmukna nin mga organisasyon o grupo sa parokya arog kan Divine Mercy Apostolate na sa iyang katabang sa pagpatalubo kan Kristiyanong komunidad asin pagpatubod sa may herakon na Kristo na pinamidbid sa tuya ni Santa Faustina Kowalska. Ngunyan, ang opisyales asin miyembros kan Divine Mercy Apostolate ipepresentar sa satuyang pura paroko asin banwaan nin Diyos ni Sis Eileen Santiago Navarrosa, ang coordinator kan Divine Mercy Apostolate. Ginagalangan na Reverendo Padre Felipe Culvera, the third samuyang pura paroko, asin banwaan nin Diyos,
Maugmang ipinipresentar ko sa imo ang mga opisyales asin membros sa kang Divine Mercy Apostolate bilang sa imong kaibanan sa pagpatalubo kan sa tung Kristiyanong pagkomunidad asin ang pagpromoter kan debosyon kan Divine Mercy. Please come forward as your name is called. Sherwina Sibulo, Sis Franz Argote, Sis Francie Romero, Brad William Romero, Sis Marites Imperial, Sis Marlene Campilos, Sis Lailani Gianan, Sis Geraldine Alvina, Sis Rebecca Valencia, Sis Edelisa Ifondo Tino, Sis Teresita Cáceres, Sis Grace Castilla, Sis Emma Saavedra, Sis Emma Indian, Sis Helen Llavanes, Sis Emeline Tomoturgo, Sis Brad Dominic Romel Rueda, Sis Vilma Garcia, and Sis Sienna Berganyo. And yours truly, Aileen Santiago Navarro. Sa ngaran kan banwaan nin Dios, asin kan satong arsobispo, Monsignor Moy Reverendissimo Rolando Tria Tirona, maugmakong inaako ang sa indong aktibong partisipasyon sa buhay kang simbahan. Ngunyan, gigibuhon ang commissioning asin installation kan satong opisyales asin miyembros kan Divine Mercy Apostolate. Bago sinda tawan kan kasuguan, manunuga sinda sa atubang kan banwaan nin Diyos na nasasabutan ninda ang sa indang katungdan asin ang sa indang gigibuhon. Ang celebrante masugo sa inda, dangan mapamibi para sa inda. Bago ko itao sa indo ang kasuguan bilang mga opisyales sin miyembros kan Divine Mercy Apostolate, kan parokyang ini, ipahayag nindo sa atubang nin Dios sa imahen kan Divine Mercy, asin sa iyang banwaan ang sa indong disposisyon. Nasasabutan asin inaako nindo ang katungdan kan Divine Mercy Apostolate. Opo, nasasabutan asin inaako niya mo. Ano hihinguwahon nindo sa bilog nindong kakayahan ang pagpatalubo espiritual asin pagpromoter kan devosyon sa Divine Mercy para sa karahayang kan barangay, kan satong parokya, sin kan arkidiocese, sin kan bilog na kinaban. Opo. Bilang sa indong kura paroko, inaako asin sinusubol ko kamo bilang mga apostoles kan Divine Mercy ang sa indong pagkahiras o pakihiras sa responsibilidad kan misyoning simbahan sin sa ministeryo ni Kristo, igwanin man lailain na forma, asin nangangaiponin man lailain na regalo asin talento. Siring man, pagdulot kan bilog na buhay. Inaapod kita ni Kristo na maging mga disipulos, asin tanda kan kahadayaan ng Diyos sa panahon asin lugar na ini. Ang mga opisyales asin miyembros magluhod para sa pagpamit. Diyos sa mong kaglalang, para tubos, nin para pabanal, bendisyoni, asin pakusuga, ining sa mong mga tugang, na nagdudulot kan sa indang buhay sa paglingkod sa imong simbahan. Tabangi sinda na mabuhay, sosog sa imong tataramon, asin makamati kan pangangaipon nin kapwa. Gibuha sindang dalan nin pakikipag-ulian, asin pagkasararo. Tawisinda nin kamawotan, asin kusog, na hanapon ang katotoohan, asin sa imong kabutan, sa gabos sa bagay na sa indang gigibuhon. Warasan sa inda, ang balaog na makautob kan sa indang katungdan, inihinahagad mi, huli ki Kristo, padi, profeta asin hade, sa mong mahera ko na kagurangnan. Amen. Amen. Aakuon kan mga opisyales asin miyembros kan Divine Mercy Apostolate, ang libreta kan pagpamibi sa Divine Mercy, tanda kan sa indang pangako, kan sa indang katungdan.
Ngunyan kita pangingenotan kan mga opisyales asin miyembros kan Divine Mercy Apostolate sa pagpamibi kang nagtutubod. Matindog po ang gabos. Sige, balik na po. Sindaga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nata. Ipinangilang muli ka, Espiritu Santo, namundag ti Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa palangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, haleluman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Sa Espiritu kanaki niyang nabuhay liwat, mamibi kita sa Ama, tanganing mapaumayan niya ang satuyang mga pagduwa-duwa, sin mapakusog ang satuyang pagtubod. Ang satong pamibi, sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, mapano kan Espiritu kan kagurangnan na nabuhay liwat, asin magsaksi kan bagong buhay sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga miyembro kan banwaan nin mga paratubod, kita mabuhay na dusay kay Jesu Kristo bilang dakulang patotoo kan satuyang pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mahiling asin madutanta ang mga lugad sa hawak ni Kristo sa mga daing sukat, mga daing trabaho, asin mga biktima nin krimen, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa indang pagtubod ki Kristong nabuhay liwat, ang mga naghehelang sa satuyang komunidad, mapakusog asin maranga sa saindang mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang mga gadan, magkamit nin kapahingaluan sa katuninongan kan Diyos, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga na sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, tabangi kaming magsarig na pusog sa imong kapangyarihan, asin maghalat na matinios sa kalubusan kan sa imong kabutan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tangani nga sa ko, sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimehera kami, na akoon mo an mga atang kan sa imong banwaan, tanganing an mga binago, huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin huli kan bunyag, magkamit kan kapalada na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas.
na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakrifisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan, rinumpag niya ang sa mong kagadanan, sin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langito na bertudes, sin mga angheles sa potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit kasilaga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panaranan niyadigin, sa ngaran ng kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kining mga atang namimibi kami, pabanalakan namon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, sin tinaw sa iyang mga disipulos taan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan ka ini, tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniamanin kalis sin girari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinakamaretag niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag, sagkod na kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kakurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan nako asinda, sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena ina kan Dios, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo.
Huli sa iya, hasin kaiba niya, hasin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, hasin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos so nakaugalian, nangas kitang magsabi. Patawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami magdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanlikda sa gabos sa kapurisawan, bantang kami naghahalat, kan maugmang paglawam asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikan na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpati na raohan kamunin katuninongan.
Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani po na matindog po.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo na mimibi kami na ang pakasabot kang sakramento Pascual, padago sa magdanay sa mong mga isip. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and in the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and in the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and in the whole world. Jesus, King of mercy. Jesus, King of mercy. Matukaw po sa kadikit na panahon. Collections for the week from April 11 to 17, 2022. Cash receipts. Daily collections, 14,619 pesos. Sunday collections, 42,022 pesos. From the collection boxes, 15,119 pesos. Total collections for the week, 71,760 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Agnes Del Mundo Saluna, Mrs. Estrella Revilla, Jacob family, Jose Villaluz Jr. and family, Banyares and Pelletier family, Beth Ante and family, Mrs. Teresita Semanya, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.